dutatanye. Naomba watu wasongee kwa viti za mbele. Imba bitagoye abantu bokwegera ku ntebe ziri imbere. Kila mtu asongee kwa kiti iko mbele yake. Mubikore vuba Imana bahumusha kandi muzumve mu rukundo niko kwisi. Na muyasikize kwa upendo. Bari inyuma mwigire nk'imbere buke. Abantu bari inyuma mushe ku ntebe ziri imbere yanyu. Hata wale wako pale. Nanyi pia mnaweza mkasonga hii side. Leo ukuntu twicaye nyine bitagize cyane. Tawaimbaji pia msonge mbele kidogo. Bari inyuma namwe mwigire nk'imbere buke. Uko Yesu ashobora kubakiza. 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 Abayumbe ngahemo. Mana turagushimiye turaguhimbaje. Baba katika jina la Yesu Kristo. Imbaraga zawe Mana no gukomera kwawe. Tunaendelea kuinua jina lako takatifu. Ubuntu bwawe Mana no kugira neza kwawe Kwa muda huyu tuko mbele zako Baba. Imbaraga zawe Mana no kugira neza kwawe. Ziendelee kukaa nasi. Ubutware bwawe Mwami Yesu. Kile ambacho umeandaa jioni ya leo. Imbaraga zawe zikomeye Mana. Tunaendelea kufungua mioyo yetu. Utuje imbere muri byose Mwami Yesu. Ili kipate nafasi. Ili tuendelee kuona mkono wako. Baba. Kuinua mikono yetu tunasema ni asante sana. Imbaraga zawe zize nafasi nzuri ambayo umetujalia. Komeza uhindure imitima ya benshi. Komeza ukize benshi barwaye. Imbaraga zawe zibane natwe Mana. Maze tukubone kandi tukumve. Acha umuonekanie Baba. Kandi tukumenye. Imbaraga zawe n'ubutware bwawe bukomeze bane natwe. Mu izina rya Yesu tubisabye. Amen. Amen. Kamwene data ducurangire. Kuko mutima Yesu arakora. Aturi nyumba ibihe arutitangiriro ubwibihe byahinduka we ntibimukoraho. Yesu arakora. Yesu arakora. Yesu arakora. Kuko mutima Yesu arakora. Aturi nyuma ibihe arutitangiriro ubwibihe byahinduka we ntibimukoraho. Yesu arakora. Yesu arakora. Yesu arakora. Subizwa uza kuko mutima Yesu arakora. Aturi nyuma ibihe arutitangiriro ubwibihe byahinduka we ntibimukoraho. Yesu arakora. Umukozi Yesu arakora. Umukozi
Hallelujah. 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 Tima. Tushauti hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Sote tuwe pamoja, si ndio? Kubera ko ba John basigaye. Akina John na Bishop na wengine ni kama wamebaki, lakini tujaribu kwenda kwa pamoja. Kubwiyo mpa aya abayumbe n'abantu beza bazabigwanaho cyane. Nonega ube kugenda bukente yute cyane. Kandi uducurangira nyine kuko warucuranze. Ushemwe baze n'ibindi byose ariko ube kugenda bukeye. Endelea kuchanganya. Kila kugira ngo twese tubane. Amen. Tembea pamoja. Abakristo bose tubane materaniro. Wakristo wote tuambatane kwa ibada. Kubera kuko yana materaniro yacu twese. Sababu ni ibada yetu sote. Kandi twese tufatikanye. Sote tuambatane. Amen. Hallelujah. Do imani cyubahiro hano muri Adonai. Tumupe Bwana utukufu. Hallelujah. Hallelujah. Duweze imani cyubahiro na hano. Tumupe Bwana utukufu tena. Hallelujah. Hallelujah. Na hano muri bakina mama duhereze imani cyubahiro. Tumupe Bwana utukufu. Hallelujah. Hallelujah. Na hano hepfo duhereze imani cyubahiro. Hata hapa tumpe Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Waririmbyi no duhereze imani cyubahiro. Tumpe Bwana utukufu. Hallelujah. Hallelujah. Hano kuri utari duhereze imani cyubahiro. Hapa kwa podium tumpe Bwana utukufu sote. Amen. Mko tayari? Do imani cyubahiro. Tumupe Bwana utukufu. Hallelujah. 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 Ko turasengera ububyutse. Tunaombea wa mwisho. Kubera ko tugomba kuba twatubyina ariko twadusenga. Tutacheza lakini tukiendelea kuomba. Dusengere ububyutse kugira ngo Imana ituzanire ibyo bishaka. Tuombee wa mwisho, Mungu atupe wa mwisho. Ububyutse buje. Wa mwisho kikuja, ibintu zose bizogenda neza. Mambo yote yataenda salama. Rero twese dufatikanye. Sote tuambatane. Amen. Hamwataki. Twese dufatikanye dusengere ububyutse kugira ngo Imana ituzanire sote kwa kuombea wa mwisho. Ibihe byiza byo mwitorero. Mungu atupe. Hanyuma dufatikanye gutyo kandi abari hano. Twiyegereza amateraniro. Wenye wako hapa tukaribishe ibada. Amen. Mube tayari twiyegereza amateraniro. Kuwa tayari tukaribishe ibada. Kwara abantu nyine babicaye ariko mwaba nkaba abandi basigaye. Tubiyegereze dufatikanye nabo. Na tuambatane. Twese tubane amateraniro. Sote tuwe pamoja kwa ibada. Siko se? Si ndio? Materaniro icyo bita amateraniro ukubana kw'abantu bose. Ibada ni lazima sote tuambatane. Rero twese tujanirane. Sote tutembee pamoja. Twiyegereza amateraniro tukaribishe ibada. Tupite kwa njia hizi. Siko? Si ndio? Dutere haleluya imwe hanyuma tushote haleluya moja. Do imana icyubahiro nabice. Tumupe Bwana utukufu. Haleluya! Haleluya! Gaye ducurangire. Come on. Imbaraga z'umutima bari kwibiye tibika kumare imbaraga z'umutima bari kwibiye tibika kumare imbaraga z'umutima bari kwibiye tibika kumare imbaraga z'umutima imbaraga z'umutima ibihe bizashika abami bahinduke abantu benshi bazibagirwa rya jambo ifatiro ibihe bizashika abami bahinduke abantu benshi bazibagirwa
porte, gars. Mami Yesue.
mwicare murakoze imana mukete na mugize kubita hawa kubita iyo base aho garuke kubita ngaho kubita musengeje mani bahumugisha hata mu izina rya Yesu Kristo bima komeza abashira Yesu agiteye bikomeye trubira riveri dezara formariga sharina laboria ushobora byose ma kukonta imani ihwanye nawe aho ushobora kurogora imigambi yawe ma izina ryawe rihimbazwe ugoroba mwiza kuyu mana urakwiriye kukonta tukuzambura icyubahiro mana tunasema ni asante sana komeza utugirire neza mwami Yesu uri wese udanditse hano watu ma asha uwepo wako ushuke ndani mwako muka wera mana komeza genda genda komeza mana utugirire neza ibikorerwa hano hantu byose mwami Yesu reba imvuye mu busake bwawe kugira ngo tukomeze tubasise muhagarikize ukomeze umwuka wera kandi ukomeze ubane nawe katika jina la Yesu Kristo amen
uyu mucuranzi ni sawa mukomera amashi mupiga kinanda mumushangilie kwa makofi. ngacurangira Jackson minota 2. Amen. Mukomere wakoze Imana mashi. Shangilia watumishi wa Mungu makofi sana. Jackson abarikiwe sana. Jackson Mungu akubariki. Jackson umuntu umugabo cyane turashimana no mu ijuru. Jewe ni inshuti yanje. Mimi